algo debe estar molestándote. No has tocado tu comida. ¡Oh, cielos! ¡Tienes razón! Esto es lo mejor a donde mi tío me ha invitado. Y quiero impresionarlo con lo elegantes que podemos ser. Tenemos que ser muy selectos y con mucha clase. ¿Con clase? Elegantes. De acuerdo. Ups. Será una noche interesante. Estofado. Suena bastante fácil. ¿Zanahorias? ¿Apio? ¡Ay, muchísimo! Nadie notará así como un bocado o dos. Estás invitada a quedarte aquí y a no reír con nosotros. Gracias, de veras lo aprecio. Y llegas justo a tiempo para nuestro concurso de eructos. El más largo gana. ¡Oh, lo derramé! ¿Debo empezar de nuevo? Este es un documental, Roxy. Nada de empezar de nuevo. Estamos aquí para hacer un registro de la producción del fabuloso desfile de modas de aletas, pieles y plumas de este año. Todo lo que quiero de ti es la realidad. ¿Entonces está bien eructar? Porque he estado reteniendo uno. Disculpe.